Ассаламу алейкум. Добрый вечер, уважаемые подписчики и гости моего канала. Сегодня я собрался сделать такой эксклюзивный ролик, посвящённый своим соотечественникам, которые оказались в силу каких-то исторических событий за рубежом, особенно для тех, кто живёт в Иордании, в Турции, в Сирии и в других государствах, которые ещё во время Первой Кавказской войны покинули свою родину. Дело в том, что они не знают русский язык многие, и они попросили меня сделать несколько роликов на своём родном языке. Буьйса дика хила шу, хьомсара хьовсархой, хьеший. Тахана юха цкъа шуна леррина хӀара дийцар шуна дӀагайта Ӏалашо ю сан, тӀаккха тхаьш лелочу балхах лаьцна а дуьйцуш, хӀун дина дуьйцуш, тӀаккха хӀун дан лерина ду тхаьш дуьйцуш иштта. Вай таханлера йолу Ӏалашо, вай лелош болу болх Нохь-пайхамар кеманах лаьцна ю, тӀаккха и мичахь ду, тӀаккха и муха хилла, цуьнан делилаш хӀун ду охьадахка лерина. Таханлерчу дийнахь ас шуна, ас хьалха ала а элира, тхаьш Нохчийчохь арадаьккхина журнал тӀера дӀадоло лаьа суна, эс тӀехь тхаьш динарг хӀун ду а гойтуш. Иштта ю цуьнан мужалт. ГӀазкхийн маттахь Чеченская Республика, Ноев ковчег, Россия. Россия пачхьалкхехь ду, Нохь-пайхамар кема бохург ду-кх и. ТӀаккха таханлерчу дийнахь иза яздайтар кхин цхьа агӀо хеташ ду тхо, дийцийтар-м хӀун ден дара, и яздайти-кх вайга аьлла дуй. ХӀунда аьлча Нохчийчу тахана мел хӀума хӀуъа баьхчи, Россия пачхьалкхехь ю, тӀаккха Нохчийчохь и хилчи, Россия пачхьалкх хила ма дезий. ДӀадоладар дуьххьарлера кехатар ду. Меттехь шуна дика гуш ду аьлла хеташ ву сан, вай дайша пайхамарийн могӀара алара цо. ХӀора чуволчу неӀаре тоьхна а хилира. Масийттаза жима волчу хатта а хаьттина ас, со дӀо Краснодарехь сурт-дел Ӏамош доьшуш волчу хенахь, хӀара хӀуманаш Ӏама йолий оха, бустам а, кхидерг баккхий вай. ХӀара хӀун ду ца кхеташ вара со. Хетта а хӀиттина ас цу хенахь, алара пайхамарийн могӀара олий. ТӀаккха цхьаъ хир ду-кх олий, Ӏад Ӏара, тӀехь хӀара Нохь-пайхамар кема муха ду, тӀаккха хӀокхунна агӀо жега и юьйцуш хенахь, хӀара дагахь дара суна, карош дацара суна. ТӀаккха энгнахь цхьа накъост волчу чу вахча, оцу цуьнан цӀе неӀаре дӀатоьхна ду-кх. Ксерокопи тӀера хьадаьккхина ду хӀара сурт. ХӀара шу дайша, дедайша дӀадаьхьара цигахь лардина хир долуш ду хӀара могӀара, ца хуьлийла а яц. Нагахь санна шайна хӀара карадахь, аша эс тӀера даьхна суьрташ дахкийтахьара суна. ТӀаккха шайна, шуна Ӏаьрбийн мотт дика ма хаьий, тхуна чул а маьӀна де хууш, эс тӀехь яздинчун маьӀна дина, и маьӀна даийтахьара аша. Тхо маьӀна дан ца хууш ма дац кхин, ну тӀаккха оха динарг, аша динарг, уьш доьгӀна, вовшашца юххе а хӀоьттина, и Ӏилманчаш охьадилла дохку вай. И бохург хӀун ду аьлча, таханлерчу дийнахь дийцаре, аларе, бахаре, керахь дисинере жайнаш дерг вай уьш дийцча, тӀаккха цунах цхьа Ӏилманна бух хуьлу цунах. Цунна лерина ду и. ТӀаккха аша и, цул а сов, аша доьгӀна, шайна, шайн дайша, дедайша дуьйцуш хезнарг Нохь-пайхамар кеманах лаьцна и муха дара, тӀаккха и мичахь ва эс тӀехь Нохь-пайхамар акхарой меги тифсираш тӀехь шайна дешнарг ду, дукха дерг тифсираш тӀехь. ТӀаккха дукха дерг хезнарг ду. Эпос олу цунах. И аша хьадаийтча, иза оха журнал тӀе а тухур дара, хьенех, минех хӀара аьллера, хӀоккхахь аьлла. Тифсир тӀехь хӀара дара, хӀара Иорданера масала цхьамма даийтина, хӀара къамел аьлла, хӀокху журнал тӀе тоха Ӏалашо яра тхан. ХӀара дуьххьара арадаьлла журнал ду, бакъду, хӀара кхин цкъа тодина арадер долуш ду хӀара номер. ХӀунда аьлча цхьацца кхачам бацарш гуш ду тхуна кху тӀехь. ТӀаккха бакъду, хӀинца дӀабаханчу баттахь гӀалахь, Нохчийчохь, масийтта меттехь, Къоьзан Ӏамтахь ва Макажахь, Хойхь ва Хиндахь, Бутий-Махкахь, юха тӀаьххьара гӀалахь чекхъяккхуш, охьабаьхкинчу Ӏилманчаш конференци йира. Иза дуьненан юкъара Ӏилманчаш вовшахкхетар аьлла йолу конференци яра. Цигахь дуьненан юкъара сурт дуьллуш болу, тӀаккха кхин пхьегӀа, кхийра хӀума еш, куза еш, кхидӀа болу дона говзанчаш, цара шайн белхаш а гойтуш, иза а деш, кхо-диъ де даьккхира. Цуьнах лаьцна, кху шаьш бинчу балхах лаьцна ду эцу журналехь йолу Ӏалашо. ВорхӀ агӀо ю боху цара арадаьлча, хуур ду вайн. ХӀара и Москвахь арадолуш журнал ду, «Союз национальностей» олуш. Иза массо а Россин посольствехь хир ду боху цара и журнал арадаьллачул тӀаьхьа. Ай шуна кхаьрша там бу. ТӀаккха эцу тӀе тоха статья аша яийчи, иза болх бу шуна, болх бу шуна. ТӀаккха юха шолгӀа агӀо хӀара ю, шуна ма-гарра. ХӀара аса сурт деллара агӀонаш ю, шух цхьа гайтарш хуьлучохь, тӀаьххьара бина болх бу и. И баш хьогара гайта а ца гайти, я цхьаммо соьга и хӀун ду дац ца хаьтти, тӀаккха хӀара байракх Рамзанас даим гойтуш ю, пайхамарийн хӀуманаш гойтуш, даим охьайиллий. И цо гайта йолийчхьана, хӀара журнал тохий, дийца бакъо яьлла суна, хӀунда аьлча суна хӀара 93-чу шарахь гайтинера Сеснахь. Рамзан бохуш вара, Дала гӀазот къобалдойла цунна, цо гайтинера суна хӀара. Чохь дона шиъ деш стаг волуш, кхин цхьа Ӏелам стаг волуш, оха цу чохь маьӀнаш а деш, гайтинера, ас телевизор чохь гайтира, цаьргара пурба а даьккхина. Ну, кхин баш йийца йиш йолуш яцара-кх сан. Ӏад е аьлла цара, ма йийца аьлла, Ӏад Ӏаш вара, юха Рамзанин царехьа а елла, цо и, эцу гайтаршций гойтучу хенахь, тӀаккха хӀинца и йийца бакъо яьлла, тӀетоьхна аса. ХӀара дуьххьара ерг, аса яздинарг хӀун ду аьлча, кху гуш дац шуна, доладарар селханлениг тахана кханале аьлла. Селхане кхане аьлла иштта. ХӀара Делан салам Мухьаммад пайхамар лелийна байракх ю. ХӀара шеран кӀай байракх ю. ХӀара Дала къайле цӀанъярг воккхахьаьжас йина байракх ю, яйтина. Хьаьнга яйтина хаьа, хьан йина хаьа, мичахь йина хаьа. Ингнахь йина ю хӀара, 1822 ду хаьа, 3 ду хаьа шарахь йина ю хӀара байракх. ХӀара ас йина ю. ХӀо хьалха болчу бустан маьӀнах ца кхеташ вара, хӀорш-м квадраташ хӀун ду кхидерг дийца хӀума дара вай. Хаьара вайна и хӀун ду. Иза хӀокху некъахь чекхдели. Йийца йиш ду вай хеттарш долчу. ХӀара шуна ма-гарра, лекха тӀера охьахьаьжча, сан роликаш тӀехь гуш хир ду шуна, сурт ду, и ковчег йолу агӀо яра. ХӀара вайна иштта хьалагуш болу хӀара берда, 70 метр герга лекха бу. Амма бакъду хӀо лекхара дӀо лаха тӀе ладда чохь гуш йолчунна хьаьжча гуш ерг 100 сов метр ю лекха. Оццул лаьттах ю аьлла хеташ ду тхо. Ну, и тӀаьхьа дуьйцур ду вай цунах лаьцнарг. Иштта, хӀара агӀонаш йолу журнал ду хӀара. ХӀара стаг, хӀара Къоьзан Ӏамтахь тоху май баттахь йина конференци ю. ХӀара дона Египетера художник дӀо хьалха заманчохь тӀулга тӀехь диллина сурт ду иза. Нохч-пайхамар кема деш, муха деш хилла. ХӀара стаг гой шуна. ХӀара стаг, цуьнан фамили хӀун ю аьлча, интернет чу хьажалахь, Владимир Николаевич Шатаев ю шуна цуьнан фамили. ХӀара Совет Ӏедалла уггар воккха альпинист, лаьмнашкахула хьалаволуш везаш волу стаг вац. И ву хӀара, гӀараваьлла стаг ву, вевзаш стаг ву дуьнен тӀехь. Цо де къамел ду тӀехь. ХӀара цо гойтуш долу карта ду, ша иссаза тӀехӀоьттира, Турци йолчу агӀор, Армени йолчу агӀора, эс тӀехь дерг, цара бохург, и хин кема ду, дац, Нохь-пайхамаран кема ду, дац. Дац аьлла чӀагӀо йира ша аьлла, хӀара таблица цо гойтуш. Хьо тӀехь маца хьалаваьлла, мичахь хӀун ду, ва и воцург кхиберш бу ицца хьалабийлина. Уьш царна карийна, хӀума мича карийна, доцца аьлча цо, хӀун олу хьуна аьлча, дац цигахь боху цо кема. ХӀара 56-й канал куьйгалхо ву, цо веана, шен накъосташца доккха йоккха кино яьккхира, и кино хаза гӀара а елира, гӀараелира бохург хӀун ду, дуьненан юкъара кинош, эстеп кинош гойтучохь цо хьалхара меттиг баьккхира. ХӀара шуна ма-гарра меттехь верг географическое общество олуш ю Россин пачхьалкхехь цхьа вовшахкхетар. Иза дӀо Микале заманахь дуьйна хьадоьгӀна хьайогӀуш организаци ю, цуьнан куьйгалхойх цхьаъ ву хӀара хьавеана. И Къоьзанхьам тӀехь тохка конференци чохь цо шайна хетарг олуш, иза вай махках лаьцна къамел деш, декъашхошка лерина долу кехат вайга хьаделира. ХӀара вайн массарна вевзаш волу Асланбек ву, геолог. Цо шен къамел до меттигах лаьцна. ХӀара вайна гуш верг Бурматов Юрий Александрович ву, Россин академин хьалхара комиссин декъашхо. ХӀара тохка куьйгалхо вара царна хьалхаваьлла веана. Цара хаза къамелаш дира, баккъалла а чӀагӀо еш цара аьлларг хӀун дара хьуна аьлча, шаьш дӀакхаьччара вай массарна а вевзаш волу историк ву, цо яздина кхо-йиъ агӀо ю кхузахь. ХӀара Асланбек уьш бу, вай яьккхина гӀу уллехь, и чернозем йолчохь, цуьнах лаьцна дуьйцуш ву хӀара, иза 56-й каналехь волчу стагана и Ӏаьржа латта мел ду, муха тӀехь нисделла, дӀаса бохуш дуьйцуш ву кхузахь. ХӀара со ву, аса сайна хетарг дуьйцуш ду, муха ду хьуна аьлча, и къовларш дуй, цигахь долу хьагуш долу тӀулгаш, аса уьш дечки хин кеман къовларш ду боху. Цигахь даьхна суьрташ гойту ас, айса сурт дуьллу ас, амма бакъду, хӀокхахь гой шуна, компьютер чуьра хьа а оьций, и къовларш гойту ас. Тера дуй бохург ду кхин сайн. Бакъдолуш, тера чӀогӀа ду. Къамел дац, иштта тера чӀогӀа ду. ТӀаккха хӀокхахь, кхин ас хӀун до хьуна аьлча, хӀокхара эчиг хӀуманаш ю ас гойтуш. Карийнаш. ХӀокху тӀехь таблица ю. Йоккхачу институто йина ю хӀара, академи РАН, дерг дийца йиш яц, къайлаха дина анализ ду хӀара, гуш, хьа печать тухуш ца ду хӀара, хӀокху къайлаха динчу анализо, и оха хьагайтина долу тӀулгаш, хӀокху хьадогӀуш. ТӀулг хилла дечки боху. Дечках тӀулг хилла боху цхьа. ХӀара гуш ду-кх шуна хӀара. Ас юьйцуш йолу, хӀара юьйцун, хӀара пайхамаре жайна ду шуна хӀара. Хи чу хила буййиш. ДогӀу цхьа хи тӀехь. Доза хӀума а латтош, ела и юкъ. ХӀара гой шуна. Иштта дона хӀо журнал тӀехь. Институт земли хӀуьн, егди йицца, цуьнан латтана и муха ду, кхидерг аьлла цунна анализ йичара бина белхаш бу шуна хӀорш. ХӀорш хӀо тӀе тоьхна бу вай. ТӀаккха хаа луучун муха ду те? ТӀаккха хин кема хилар билгалонаш муха ю те? ХӀара истанг вустам бу шуна, аса лаа биллина бац хӀокхахь. Хасиев Сайд-Мухьаммада дуьххьара ковчег йийцина цхьа 1983-чу шарахь йина дара иза, истанг вустам бари, вай халкъан музей чохь бари хӀинца и бац, и баьг дӀабаьлла. ХӀара хьан гуш дерг сурт бен дисина дац цуьнах. Иштта белхаш бу бина. Доцца аьлча, и баккхий Ӏилманчаш кхерабелла бу. Уьш кхерабаларх со царна, ас царна бехк ца билла, хӀунда ца билла хьуна аьлча, дерг цара хьагулбина болу и пал охьакхосса ма безий цара. Вай деллаш орӀа а ду, деза жайнаш ду. А церан деллаш уьш ма даций, цхьа яздина хӀуманаш ю, тӀаккха динах уьш дӀакъаьстина бу, дино боху цара Адам-Хьава Дала кхоьллина, иштта аьлла дохуш долу и агӀо яц цара хьалаьцнарг. Цхьа маймалх хьадевлла боху, вукхара вукхунах хьадевлла боху, шайна луъ-луъург дуьйцу цара, и Ӏилма ду боху. А вай иза Ӏилманца дац, цундела уьш хаза нехан санна озабелла бу-кх цу тӀехь. ТӀаккха болх дӀабоьдуш бу, я цаьрга, я цхьаннега сацалур бу аьлла хеташ вац, хӀунда аьлча зама кхаьчча хӀума и Дала дӀахьокху, Дала дӀахьокхуш ду-кх. Таханлерчу дийнахь хӀара болх лелош, де дийне мел долу цецвуьйлуш Ӏаш ву-кх со. АллахӀ Дела гуш ву. ГӀо деш берш, и даккхий ахчанаш долчарна тӀе а лелла, сайна бевзаш болчаьрга. Баккъал бакъдолуш долу сагӀа а дехха ас цаьрга, цхьа кӀезиг гӀо дейнаш, дӀаволу, дӀаваха а веза, схьаван а веза, тӀаккха цигахь бераш болх беш дона, кхалла еза, кхидерг де аьлча, меттах дӀабовлуш бац. Меттах дӀабовлуш бац. Цхьа наггахь Дала цхьа иштта наггахь верг волуьйту гӀо деш. Цара дӀакхоьхьуш дара. Дуккха дерг миска наха дӀакхоьхьуш. Шу санна долу миска нах буй, церан доӀанций, церан лаамций, цара дуьйцу хӀуманаш хьагулдеш, эццахь дӀакхоьхьуш. Цундела бахара ас, шаьш долу долчу аша доӀа дича, тӀаккха шайн дайша, дедайша дуьйцург, хеззарг аша доьгӀна, телефон хьа а даийча, суна голосовой яийча, я яздина Ӏаьрбех соьга дешалур ма дац, но перевод деш къахьега дезар ду ас. А нохчийн матта аша хьа даийча, ас я гӀазкхийн матте диллина, шайн лаахь Ӏаьрбийн матта язде, иза тӀетухур ду ас. А журнал баккхий ас. ТӀаккха вуьшта аша голосовой яийча, суна тӀаккха атта хир дара. Нохчийн матте яийтар ма ю аша. ТӀаккха ас юха цкъа сайн телефон номер олу шуна: 89287636368. Нийса эр моьттуш ву со, Мегафон ю шуна. Эс телефон хьаяийта, эс тӀехь WhatsApp ю шуна. ТӀаккха связи довлу. ТӀаккха шаьш долу меттиг аша йиччхьана тхо журнал дӀадаийта хьовсур ду шуна, журналаш долуш ду шуна вай. ТӀаккха иштта аша шайга долург гӀо дичи, вай хӀара болх дӀакхоьхьур бу. Таханлерчу дийнахь тхо чӀогӀа даккхий дийна а ца довлу, тхайга хӀара дийцийтарна, тӀаккха селхана нохчий хилар мичахь дора, мичахь дийцийтора, Нох-пайхамар кеман мичахь дийцийтора, чечен ву алар дон тӀехдогӀар санна наггахь дийцийташ йолу зама вай хууш ма дай, гена ма яций, вай эцу заманчу Ӏийна ма дай, кегий нах кхетар бац, 30 шо дерг, 40 шо дерг баш кхетар вац цу белхан дон. Вай муха, хӀун бала хьегна, а аша хьегнарг ма кхин дукха бу кхе. Ас бохург Сибрех бахана тхан дай буьйцу ас, арадевлла шу дуьйцу ас дона, Дала массо а хӀума дона нисдойла, Дала гӀо дойла, АллахӀ Дела гуш, хӀокху тӀехь чӀогӀа гӀо деш хеташ ву со, тӀаккха цхьацца болчара олу, вай Ӏедало гӀо хӀунда ца до олий, нохчийн Ӏедало. Хьажал шу, хӀуккхул доккха долу Москва чохь, кхечахьа а долу дуьнен долу Ӏилманчаш кхерабелла хилча, вай Ӏедал тахана йиш яц кхе, эца юкъа лелхина, шена хетарг дийца. ГӀо деш ду шуна цара. Шайга дан лучу-лучу агӀор гӀо деш ду. Элхьамдулиллахь, цара гӀо деш дацахьара, тхоьга хӀара болх дӀакхехьалур бацара шу. ТӀаккха таханлерна тоийта аса, Дала диканехь вовшахтохийла вай, тӀаккха телефон тоха, зӀене довла, шайна хетарг ала, аша шайга ма-аллара, шайн дайша, наноша, дедайша дийцинарг, хӀокху балха тӀехь и хьадаийта тхуна Ӏадика йойла шу.